Out. Sortie finie. Bon, en fait, on a gagné grâce à toi. Bien joué. Vous pouvez le tuer. Ah non, vous devez le récupérer. Là, t'aurais pu le récupérer vivant. Ah, le but, c'était pas de... Bah oui, mais là, t'avais la possibilité de le récupérer vivant. En plus, il faut de la VNA. C'est bête, sérieux.